Insán bóle salak bicí óite óite fáisala táke, fáisala táke hoódde yían ekkána onorá fúni soóne. Salak óite óite fáisala giyé de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó báin, insán salak óite óite fáisala táke hoódde. Héndilla añárar Bormár decór hókumot ziín niki asé, Buddhist koum, ín de salak bicí óite fáisala giyé goi. Tuáñra fúni só, fúni sailé ót faiba. Bormát mazé zeduggún niki musólmanor, añára Ruáingaror kaháni ókkol, zulúm ókkol soillé, añára Ruáingar hálot, añára Ruáingar komzuri beggún tará hoói fariyá. Añára ezzon loi ezzon no muni de yían, ezzonottú tákile ar ezzone deéi no fari de yían, ezzonor maille ar ezzone sai táki fari de yían, kiyólla uitará maredde óile mui zodi matamot dóile turu mui duwá háibar, mui edde hái no fari, more kiyé fai ne, moille mori to ezzon mori dók, oinno koumottú óilla no ówa. Ezzone zulúm hádde óile ar ezzon mate, ar ezzone bordac gorí no fare. Añárar koumot asé ezzonore ar ezzone asé aró zulúm gorá bade buzóttu. Buijjó né báiyain? Te hoilé Bormár hókumote beggún saái suti óre beggún gorí faredde. Kessú kessú zagar mazé nanan kisimor kaád ókkol di raikké. Anni hoilé hoó, tungkoiccó hoilé hoó, bór dhoilla badhoilla di raikké. Ar kessú kessú zagar mazé asé duniyar ocánti beggún di raikké. Toi kiyá ocánti diyé de híin, híin giya koum ibá zodi se ezzonolla ezzonottú furo de asé zodi ibá táito, ocánti zikká diyé, íkka ocánti híin dekíyore cánti fadde híin beggún guzori uittó, taráttu de hánda goitté muckil óito ba. Kiyá guñça dec guzoredde óile hánda goitté muckil óibo. Te hétolla ehón de asé ziín niki lal faiyé, tungkoiccó faiyé, nanan kisimor dhoilla badhoilla diyóre beggún, beggún India Muslim edde Bama Muslim, ziín niki honó tammá emma honó kanun no gole híin. Asóle Ruáinga Muslim ziín asé híinore, toi Bormár decóttu musolman hótom gorá óile Ruáingaré hótom gorá óibo, Ruáinga óilde Bamma, musolmanor. Ruáinga hótom ói giyé de óile uin de oneggán mori zaibói. Zeilla niki gas uggúa gujja haçi gilói, gujja fori gilói, toi dhéila téila fata fata asé zin automatically zori zagói. Toi yá yó Ruáinga zodi hótom ói zargói de óile ekka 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 ho bosór bade ekka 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 hótom ói zai hañsá yá yá. Toi híte de asé eddúr ehón Ruáingalla bóli óre bicí mojburit fori giyé goi duniyar muntu. Íte fáisala keén giyé goi de hoilé, zodi se duniyar muntu ekkán sabut íte goijjé, Ruáinga iínoré tarár gín tará maijjé de, añára maijjé de no, tarár gór tará furat diyé hoddé yían sabut de asé, hátkana hátkana gorí deháiye kiyá. Añárar koume añáráre maredde óre Bangladecór mazé, nizor koume nizor gusso hádde, yían de asé sabut ekkán ekkán ói aiccé. Ítara hoiyé de yían. Te dusara lombor mazé arekka de accíl. Duniyar muntu de asé, íte de asé, accá, iín añár decóitta mani loilam. Yáto de asé, taráre zaga yían azad gorí dilam. Héndilla ekka lofzó loi zodi añáráre azad gorí dito no ni? Ruáinga de asé, foóila fastik de asé, Ruáinga cít lahara harí diyé de. Boro kúalai bolla Ruáingaye hókumot no baniyóre dec yíanoré sámalibolla kucíc íba no gorí age cít lahara harí diyóre eddúk fúrai zaitó. Duniyai tomacá sai faitto, ziín niki Bormár hókumote hoiyé, iín de asé, tarár gusso tará háiye de koum, há de koum. Hé hoi ziín Bormáye añáráre duniyar muntu sabut goríbolla sail, yían sabut óito. Zodi se añáráre zodi, añárár gín zodi, añáráre zodi honó ekkán giya gorí dito no ni, tóile ezzonor gusso ezzone hái, 60% manúic, 70% manúic de asé fúrai zaitó. Ezzonor pawaror mazé ezzon gorom faiyóre, ezzonor taakotor mazé ezzon duk faiyóre. Te onorá bábi soó na, ói né ki no? Toi Bormáttu de asé, dhemak de asé, fáisala giyé goi de tolla, yá de asé, deccán fana fana ói zargói. Aijjó foijjonto thaim accíla. Ruáingare zodi se te honó dike sira gorí dito buli óre dahá zaito Ruáingar hálot keén óito de. Ar de asé Ruáinga asé yó hozon nai, Bormár mazé asé din asé diriya. Toi beggún bidec giyé goi, añára beggún bidecittú giyé goi. Ar de asé kissú kissú de asé aró dec ekkánottu arekkánot zaibolla kucíc gorér. Kissú kissú de asé boro boro decór mazé zaiyóre de asé héçiya nationality loi giyé goi. Ar ziín niki Ruáingar minister ókkol hoór boro boro. Iín beggún honó Ruáingar nam, Ruáingar giya Arkanor mazé honó nam, ítarar nam nicán, name nicán edde nai ma. Beggún hótom ói giyé. Beggún de asé ítara from country ola ói giyé goi ba. Toi buzí soó na báiyain. Toi yián demakor mazé, akkolor mazé aiyér, sukót dekír. Yián hoóidde ri, añár akkolor mazé zeddúr aiyér dur. Onorár demakor mazé ki aiyé, ekkán hátgana komentor mazé lekí di aiccó. Añára zani faribá né báiyain ókkol, buijjó niya? Zettór mazé añára bicí duk faiyí de koum, añáráttu beggún zananan zoruri fottí zonottú, añárár bútore komzuri ki óiye de hoddé ziníccán. Fottí zonottú tuwonó zoruri, zananó zoruri, zani baade keéngoríyoré añár bútore komzuri asé de añára home faijjum hoddé ziníccánoré. Te acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.